Bersyukur memiliki istri saya yang selalu setia, selalu ada untuk saya dalam keadaan susah maupun senang. Semoga Allah SWT senantiasa menguatkan, memudahkan setiap langkah untuk ketiga putri kecil saya yang selalu saya rindukan. Maafkan ayah karena sudah sekian lama ayah tidak pernah pulang. Semoga kalian selalu ingat dan rindu akan ayah. Ayah berdoa agar kalian tumbuh sehat dan bahagia. Semoga ayah bisa selalu ada untuk kalian, melindungi, mendampingi, serta membimbing kalian dalam bertumbuh. Semoga ayah segera kembali bersama-sama kalian. Semoga Allah SWT meridhoi dan mengabulkan doa serta harapan saya. Ya Allah, Izzat yang maha membolak-balikan hati, semoga Engkau selalu meneguhkan hati kami di jalan yang benar. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.